nka Frank Amutuhaire ow'emyaka 35 enzaarwa ya Kabale kandi obwahati abaire natuura omuri Kigorani omuri Migongwe Kyegegwa. Abaana b'abaheerize omubazi kandi abaaherize kuruga omu magara g'ensi egi ni Nyangoma Province na Nyakato Mercy abarongo b'emyaka ena ahamwe na mukuru waabo omanyirwe nka Divine Natumanya ow'emyaka munaana. Chairman wa Migongo yanteerera esimu yangira ngu omushaija yaaherize abaana be obutwa nawe yaabweha abaana bashatu. Naakora ekirikubaasika naateerera ba kansara na ba chairman LC1 naagira nti abaana nibatwara omu irwariro. Unfortunately ku ngire kuhika aha naashanga already abaana omu irwariro baafiire boona bashatu kwonka nyine eka survivingire. Justus Tumuhikire, mukuru w'entebe y'okubanza ahabw'ekyaro kya Kigorani naagira ngu ekikorwa eki takakireebahoga. Nk'abataka tuhurire twashaasha munonga. Baaneiba bangye n'abataka n'abanyabuzaare boona tushaashire, ahabw'okuba ekikorwa nk'eki nyowe eshaaha egi nyine emyaka 40 nkaba ntakakireebahoga. Mbwenu tushaashire, tushaashire. Kurugiirira aha batuura nibagira ngu famire egi etwire eine obutaikirizana ahabw'omushaija kuteekateeka ngu omukazi aine abashaija abandi. Abashomesa abari aha mwongyere kushaba n'okukwata n'okwegyesa kurungi okwitana. Tirikumanya niwegyesa biragiro ki bya Ruhanga. Hariho ekiragiro ngu otariita, otariitira busha mugyenzi waawe ninga otariita. Nk'omwana omuto, nk'amazima gari ngu byona titwine eki tusobora kugamba nka saaha zinu ahu already abaana bamazire kukora ki? Kugenda. Baitu nituteerera abantu inywena abakyali mu mbeera nk'egyo, obu oraaba oine ensonga nk'ezo, ija ohikirre abakuru bakuyambe omu kifo ky'okwita abaana abato ab'omugaso kandi ha kiro kya nyenkya. Kurugiirira aha batuura abahikire aha mwanya abaana batakafiire, nibagira ngu omwana omukuru abagizire ngu ishe abagyemire kunywa omubazi nk'abarikunywa chai. Ab'ekanisa ya Butunduzi Christian Fellowship Church ahi Frank arikushabira nibagira ngu abashwarize. Ekanisa tukoseddwa nnyo okuraba Omukristaayo waffe ng'akoze ekikorwa bwe kiti, natta abaana be basatu ate naye neyeewa obutwa. Kitukoze bubi nnyo, kituswaziza nnyo ng'ekanisa ate ne community tuswadde nnyo nnyo nnyo. Julius Tumukunde, mukuru w'entebe ya kashatu aha bwa Migongwe ajumiriire obutabanguko bw'omu maka obukwatsire ahansi n'ahaiguru oburugiriireho abantu nyamwingi okufeerwa amagara gaabo. Ahabw'okuba nikizooka ngu ezi eshonga zibaire ziri ez'amaka. Bagizire obutaikirizana omu ka yaabo nikyo kirugiriireho ebintu ebi. Kandi nyowe nk'omwebembezi nka chairman w'egomborora ya Migongo kinsaasize ahabw'okuba abeebembezi boona ab'okuhanduringa eshonga z'amaka mbaine mpaka kuhika aha disiturikiti. Kinu tikikambaho kandi nsaba Mukama anyambe tikalyongera kikambaho. Nkozire emikoro omu buri kiikaro tindi kindengezi kikome hanu, abantu ba Kyaka kikome hanu, n'abarugire aha Murugire kikome hanu. Frank obwahati ari omu kutunga obujanjabi ah'eirwariro rya Kyegegwa General Hospital kwonka ari omu mbeera mbi ahabw'omubazi ogu anywire kandi yo pooriisi eyangire kugamba aha nshonga ezi ngu ekiriyo neecondooza. Reka afe n'abaana be bamucungura abaana be bafa abaana bashatu omuntu waabo nabuza nka Gashakwa Edwin Akampa ahabwa Sky TV ag'enshonga.